Nóla míamar a Físeán a trí, faoin na hathrathe a dhéanamh tú ar thús an ainmfhocal nuair a hagann an talt uthe ribhe. Full móimid inis faoin na hathrathe is gá dhéanamh ar ainmfhocal a bhfuil an talt ullra rumpú. Ní churann tú séimhú ar ainmfhocal a thosaíonn ar chunsan san ullra in níon nó, fiú má tá ainmfhocal ban inscnach. Ach churann tú H ribhchotaí in níon nó. Bí nós ag daoine ahra fleiscíní a úsáid an numarcha, seo anis na rialacha a bhaineann le fleiscíní. Ní churann tú fleiscín riamh idir H agus guta ná idir T agus S. Bíonn fleiscín idir T agus guta beag, ach ní bhíonn idir T agus guta mór. Bíonn fleiscín idir N agus guta beag, ach ní bhíonn idir N agus guta mór. Duine muid cleachta beag anis ar na rialacha seo. Na móid a ábhar, na hábhar. Na móid a carracha, na carracha. Na móid a ionadathe, na honadathe. Na móid a rialtais, na rialtais. Na móid a institúdaí, na hinstitúdaí. Na móid a iireachtaí, na híireachtaí. Na móid a idálaí, na hodálaí. An móid a uachtarán, an tuachtarán. An móid a amhrán, an todhrán. An móid a seachlaid, an teachlaid.